Salam Horas Amanginang, dimanapun berada kita bertemu kembali dalam PHD Lansia. Sebelumnya mari kita berdoa di tempat dan rumah kita masing-masing. Amin. Mari kita puji Tuhan bernyanyi dari buku ND nomor 11 ayat 1. Martang yang mahita dameni dibata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ati-ati dok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas ma dihamu aka na dibagas nabe kadamang khususna PHD Lansia nabui mambigi hatani dibata di bagas sedarion. Hatani dibata ima surat ni Apostel Paulus tuhuria Korin biddu sada mamuka sian ayat tolu rodi pitu songono mahatani dibata apul-apul di bagasan hapursuhon pinuji ma dibata amani Tuhan Yesus Kristus ama para siroha situtu jala dibata si pangapul na sumurung ai diapul dohami di bagasan salut hapur suhon nami asa tarapul hami akka dongan na di bagasan ragam ni hapur suhon inorhon ni apul-apul na binasa basahon ni dibata tuhami ai mubado gudang ni hapur suhon ala ni Kristus songgop tuhami laos hombar tusido sumurung pangapulon tuhami inorhon ni Kristus alai porsukpe wahab hami bahen pangapulon dohot haluaon di hamudo ba tarapul hami bahen pangapulon di hamudo ai di bahet do hamu marhabengeton di sitaonon akka na sa pangalaho dohot na utaon hami jala hot do pakirimonami taringot tuhamu ayodoh uboto hami songon naung gabe partohap hamu diaka sitaonon lasonido nang di apul-apul ima sahatna amanami ka lansia do inanami mase godang do hapursuhon nasonggop tu portibion saliling adong pangingani ni portibion lasongonido nani anupan ni napursiai alani Kristus tuhatai sian mamuka adong huriai di portibion sai mar laorodo sitaonon na binahen niaka na makasugohon goar ni Kristusi do sakap nasida asa mago sude siuton Kristusi adiga doi masohot kadamang dainang lansia alusna jepek do di haroroni Kristus padua halihon aidang tarpasiding akan apursiai hapursoni alai laus dang si tahopani
aya dong do parhapursion diari na parpudion madok moloni huton Kristusi daoma sudi akka sitaonon sukses ma disadok ulaon na bi termasuk di rumah tangga, di paryana konon, di ekonomi, dohot dia kana asingi. Daktikos podaon hombar tu hatani dibata songona pinatorang digijangi. Iko masa dui alana dada inganan na aman portibion dang permanen portibion dang tarpa jojor hita sia dia do haroroni hapursuoni alai na torang di hapursiota dang hapursuoni ujungi saluhut kadamang day nang lansianami dada hapursuoni labuan ningulu ay laho salpudo nang akai sudi dia muna kadamang day nang lansianami di PHD tao di bagasa sedarion masa takas marite turpukon dak siat dibatai alai di luas dibatado masa akai imadalan na asa tahringkason madok mauliate molonunga dia pulih hita jala manok tong mangidu gugu sian ibana lahu mangadu pihak pursoni alani rikoti hitama sisada parohaon hita rikoton hitama sisada kesehatian do hita dingolu taon rap doh dongata sisada hapursiao doh pakirimon dalan laho masyapulan ay masatakas do hagogoon ni sisada parohaon ik kontakas do di hita kadamang dainang lansianami nadopak ibana samping do pamerengat tamamulus sitaono ni jala rap do ibana dohot hita ay ibana do pangapuli na sumurung jala di parade do tupal hamunangan tu akka namanahan sahat rodi ujungna amin martang yang mahita maulia tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asidot holong ni roham dok dengan dibasam nasi toktong hon Tuhan mangapuli arsak ngampadilen nami saliring mangulu hami di portibio Tuhan mulia tema Tuhan toktong digunggomi hoami akana komu akana pursia tarumubi akana tuto nami lansia Tuhan tong Tuhan di bagas sedarion hatam mangapuli hami mambain hami marhai baru di saluhutnya Tuhan parangi nang lakkan nami nang dalan nami tong Tuhan patugu masudi saluhutna ka amaina nami lansia Tuhan samargugu nasida dihato nasida mandalani ngulu-ngulu nasida Tuhan asima roham diami Tuhan umatang yang nami nasumbo kami marhiti-hiti guarinakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari kita bernyanyi dari buku Ende nomor 249 ayat 1. Martang yang maita mangidun tangiang ali amanami na di banu ginjang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajamu
sasaut malum roham di bantong on songon iban ginjang ler matu hami saredon hangulua siapari sesa madu salami songon palesenami di dosa niungan namar dosa tu hami una kami tugen tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai huduna puna rajaon dod hagugoon rode sangapun saliring lilingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus solong rohani di mata-mata dot persoran itu di parbadi ima nama ngaramoti dot mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Salam Bapak dan Ibu yang kasih dalam Yesus Kristus, sampai bertemu kembali lagi dalam renungan PHD Lansia. Kiranya Tuhan memberkati Anda semuanya dan saudara kami yang kasih Yesus Kristus. Salam.